Mis on Ramadan? Selles videos räägime Ramadanist, mis on kuulutatud UNESCO maailmapärandi nimistusse ja millel on tähendus miljonitele inimestele üle maailma. Ramadan on islami kuukalendri 9. kuu. Kuu aega paastumist, palvet, mõtisklust ja kogukonda. Sellel on eriline koht moslemite südames kogu maailmas. Nii nagu inimesed tähistavad jõule detsembris, tehes kingitusi ja tehes heategevust, on Ramadan ka andmise, tervenemise ja heategevuse aeg. Ramadani täpsed kuupäevad on igal aastal erinevad, kuna islami kalender on kuukalender, mis on Gregoriuse kalendrist umbes 11 päeva lühem. Ramadan nihkub Gregoriuse kalendrist igal aastal 12 päeva võrra. Ramadani ajal paastuvad moslemid koidikust päikeseloojanguni, hoidudes teatud aja jooksul toidust ja joogist või teatud tegevustest. Samuti püüavad nad paastu ajal distantseeruda negatiivsest käitumisest, püüdes olla kannatlikumad, sallivamad ja lugupidavamad. Paastumine on enesepuhastusvahend ja võimalus vaimseks kasvuks. Paastumine annab moslemitele võimaluse enesehinnanguks ja meeleparanduseks. See on aeg otsida andestust, lasta lahti mineviku ülekohtutest ja pühenduda õiglasele elule. Seda peetakse ka vaimseks teekonnaks, mis hõlmab enesedistsipliini, suurenenud tähelepanelikkust ja empaatiat nende suhtes, kellel pole nii hästi läinud. Iga Ramadani päev algab koidueelse söögikorraga, mida tuntakse suhoori nime all, ja paastu katkestatakse päikeseloojangul söögikorraga, mida nimetatakse iftariks. Suhoor on aeg toita ja valmistuda eelseisvaks päevaks, samas kui iftar on rõõmus võimalus peredele ja kogukondadele kokku tulla, et paastu murda. Iftar algab tavaliselt tatlite söömise ja vee joomisega, millele järgneb söök. Moslemid püüavad tavaliselt jagada iftari lauda oma lähedastega või muuta see võimaluseks kohtuda uute inimestega. Ühine paastumise ja paastu murdmise kogemus õhtusöögi ajal soodustab ühtsus ja kuuluvustunnet peredes ja kogukondades. Ramadani peetakse ka teistele annetamise suuremeelsuse kuuks. Nälja ja janu omal nahal kogemine paastutundidel võib aidata inimestel arendada sügavamat arusaamist vaesunud inimeste ees seisvatest võitlustest ning julgustada heategevust ja lahkust. Ramadani ajal julgustatakse moslemeid osalema heades tegudes zakati, kohustusliku almuste andmise ja sadaka ehk vabatahtlike heategevustegude kaudu. See peegeldab islami põhimõtet hoolitseda abivajajate eest ja edendada kogukonnatunnet. Moslemid usuvad, et islami püha raamat, Koraan, ilmutati prohvet Muhammedile sel kuul. Seetõttu püüavad moslemid Ramadani ajal läbida kogu Koraani järjepideva lugemise ja retsiteerimise kaudu. Palve on ka Ramadani keskmes. Moslemid tegelevad täiendavate palvetega, näiteks õhtul taraviga. See on vaimse mõtiskluse, enesetäiendamise ja andestuse otsimise aeg. Kokkuvõtteks võib öelda, et Ramadan on enesedistsipliini, vaimse mõtiskluse ja kaastunde aeg. See on moslemite võimalus tugevdada oma suhet Jumalaga, edendada ühtsust oma kogukondades ja ulatada abikäsi abivajajatele. Pärast Ramadanikuud tähistavad moslemid Eid al-Fitri, mida tuntakse ka paastu murdmise festivalina. See rõõmsameelne puhkus tähistab Ramadani lõppu. Eid al-Fitril on islami usus suur tähtsus ning seda tähistatakse palvete, pidusöökide ja seltskondlike koosviibimistega.